Khuila. Khuila. Laga kapam kapam chi pamngarok. Leishi khangarok, leishi khangarok. Leishi khangarok. Nubing chi ayarli pamda leimane. Tolop la zāhangla manganāya. Ithumva tolop la mazā, kola la ida shok. Ojā nali point sālāk eina ina kachāna hāngngai shok ko. Aru chang chili phone singda leihaiya. Ojā ngai nong kok ro kachāni. Aja kapen hānglākva, aru ngai ya, aru na shok mi mai sha shi. Hāngngai hāng, i hāngpilākva da kung ne. Aya tu shawai ma hāng sāmi ya, kushing ya yong ithāda. Aru picnic tu ngai ka, mang sāmki shi. Aru leiva shi picnic lei, shi vāki shi. Ojā hi makangai ka hobo hora. Maka. Ina ise, atam makli kharcha, khongcha hi, Bible text, o pastor lo wa chan shi, ojā ngai, ojā na chithun lāklo. Na ku sing sālo. Hi Bible text, hi thang kachi, Sunday kachi, Bible text, Sunday mang chila, Bible text hi, an John ma hānghai ta. Chieina ana, ojā, nangki di Bible shili John nang tara ji ji. Ja, ateishu leita ji ji. Vaishali wani ji ji. Ojā ji ji la sā kam sā le ji ji phākā nai. Iva church li pāsā tu ka tu mo. Ojā kara de la. Chieina arula iva. Ishiwui, ishi langli pastor li ithum solāk shila, TBC na wa shila. Chieina, ojā hi, hui pastor sāda ka, na, prenao khani, naoshinao sāi je. Ani hi athumli cho chi chi ren sā je. Chieina ojā hi va hi va. Ojā nu va repeat sāmi tu ke. Na tolop la zā, hāngla manganā. Ithumva tolop la mazāmane, hāngla manganāla. Yaonao ithumva jishi ule na ui. Na yaonao hongda leila. Kora hongda leila na. Chika sāshi yaonao hongda leila. Aruma sāshi dai le thung yara. Ojā mang yara mi ra, ojā. Ojā pa na, John. John wui chi mang chi tam se chi mang chi Sunday li, na machithang le. Chieina ojā nangki shili John ni nang tara chi chi. Chieina, James Hunter hi yamleida, Vaishali wani ta chi chi. Chieina na machithang le, na na ko kai chi ta. Na machithang. Mai ba. Chieina ara tham chi ishiwui. Langli pastor hi, women li pastor sāda na sai chi. Chi prenao chi bo wi thung, khani chi sā, naoshinao sā. Cho chi chi ren sā chi. Ojā chi pa chi, mi khamungai na de ojā chi pa chi. Chieina, ojā khamlo chi, ai, khami kam ka to ke chi chi. Chieina, mi a break up chi kwa hi mana sha sha chi. Na to ri kwa chi na tao. Ya, ojā kwa hi sha pa kai sha chi chi chi. Chieina, ta ko na ba, shokra sā nao lo. Nu nao hi kham lo ke. Nu kwa chi sha pa sha shokra sā chi chi. Chieina, ya, ojā ta chi kwa le sha pa la, kita, kita, kita la. Da chi thai ye. Pastor, pastor, alu pastor le fi. Chieina ishi bang hi, Chahong pastor hi pick up khao chang chi, amang chi. Chieina ishāvā ko prayer hi, nashon kaji de ko sa chi. Kham chi ba, ai, iva kang tum chang chung re ji chi. Chi ishāvā ko hi gari chak ka a sa mo chieina. Driver pastor pa hi shang chung ra sa chi. Yo, atam pa hi na kham chieina. Iliva kang tum chang chung, pastor ni ta yo ko chi. Ha? Chi, pastor hila, chāna chi sāu jini ba, kha pastor hila chithāya. Khamashung eina la, makhamashung eina la, ithumli tong chieina. Ithum kha khangazan lila, nana hengse masāmiakha, nana ili ungla da mangahānmiakha, ithumli khipāna ngahānmiki da, ithum tolop la zā. Ithum tolop la zā, pastor sākhala. Ithumli khipāna kala, thangla na ungla chi, ishānina mangahānda. Ithumli khipāna mangahānda. Chieina, sāpai kha, ramni, kathei thangkhamibingva, hengse sāna ni kazāla zāda. Chithā khamibing cho kazāla malei. Hengse masāthum khipāna. Ithumli ma chieina. Sāpai kha, hengse sāni ojāna hokokmilo chi hāng. Chithā khaminala ithumli sāpaina shichinda lei, chi kise. Ithumlila shichin mi sāngaila. Chieina ara la zālei tu kha. Ithumli ithumli, hoyang ni khaile, chapa hoi sāsila. Arava, ithumli, church ongkhaina wa. Chieina ari ithumwui chi, mi chi ma ina thāna kaphu khangpa, shimkhai lamkai, upa lu limang ka. Ara ari kula shilak mi lamrei ka ari tigal sanghai. Laga a hi zangmei mangai hai. Chieina ithum thāda ot sā chieina, ojā, ithum hi agenda kharā shenzi, jilei na. Jo, kathā ke wa, aming khola hāngda lāngda ojā, ba kili klam shi ja. Chieina ojā, ithum hi resolution pass sā, kajida leina. Khiwuivang New Hall hi kajida leina. Zangmangla ali mili, wai na deacon sangra, masangkha, wui kala ana church hi sākthang yao jida. Chieina ana ini nungsinglo yang, wai na kachangkhat ini hong ne. Kachangkhat hong ne, ojā. Ali ba mili, wai na deacon sangra ko. Ithum resolution akha pass sāsei kajine. Chieina ithum rang kathā hila, shimkai rangkai, hipa hila kushuai ka, hipa hila hithai ka, masāmana ji ojāna. Chieina, pastor bing hina ichi sāmina wa. Chieina, pastor bing hi, khamang kazālila, chang, i kathāda matheimilila, ali kathāda khuisi, a mathukda khalei, a chilila, kathāda thukngasaksi chi, nupāli tarā lei ko. Au kala, au kala, lo mangli, chang, manglā kathuk haili, example, achopana mangli, seihā sāmangda, khayā, khayā masot mi mang kachi sāpaira. Ithum kathāla khang khayā milo. Ithum kathāla khang masot chi khang lo. Ningshiya, ithum kathāla shi shim chi. Ithum kathā, lushi wa sang mi kathā sāda leila shi milo. Ningshi, kachangkhat khangthāli ithum mi mahāngmi chila. Zakshili va kathā sāshap chila. Chieina ithum va, ithum apam chili va Christmas drama shokla. Kathāda, chithā mo mi hila, akshi tangkula. Chi ojā mang khangmi lo. Au, kasāna, chapli nala. Drama tamhaosi chi chi katongva. Laga masang khani sangla chila sangra. Laga ina makeup sāla sāmana amai khelala. Hiva lu ni. Aja kapa chang che. Laga i awang lewa pushina. I rai ni sākha cha. Au lum lo kai. Mai lo shu shu chi. Hang hang na chi. Laga ata ma bili ishavawui, arui ma one side chi de. Drama tam chi. Dress katong hi ishavawui kacha. Ithum hi miwui thāda oversize sākahai wa. Ithum hi chā khamashung chi, ishāvā miwui shapri le a kasang ali chā. Hiva lighter tong lighter ho, hiva lighter tong lighter. Ithum Christmas hi drama kashok ringkaphā chi. Ithum chiva apam ko kasā chi. Iram kathā kasā khararnao zang chi khararnaona chi de. Chiva wuva iram kathā shibina. Khararnaona chi kasā chi sā chi. I drama ina khi nung sā, i hana mazang masā pa chi de khararnaona la. Chi, iram kathā khararnao kipa sā. Eh, na stop ni drama la masā ki chai de chi de iram va. Khararnaobingna katonga ithum sāngaimida la. Chieina pastor na drama masāpaimei chi maleimana. Pastor drama masāpaimei chi maleimana cha. Nana Bible pa, khararnao Bible pa zatda khipāli hungtamkida. Ina legacy, legacy kaida. Hiva, hiva pastor na hāngsangda ojāna hungtamki chi maningla. Maram akhon pastor ko ojā. Ojā, khamui hi, khamui katheila leiya, katheila leiya. Makathei chi kathāda theisāsi, kathei chi kathāda thumsi chi tu, ot si. Ai, uri hu ma le, mangahān chi kasā ni. Mahaisā like it chi ni. Laga, ina kachana, athumwui yangna, break makhang thāda mana malai thāda de, athum shi lu de. Pastor shi lu de le. Pastor, ara athum kuri kaning chinda, bangwa. Leishi program kala, shaksa kala, mang mu chi malei de. Ithum shi leishi kak shi yang ba la. Thālala mu na mu na score sa kora ro. Thāda chi, ishi ba ini si tui, mu phot kahai. Chieina ara iva akhon le masātangwa. Ana khamwui, ara, mai poi pon ke ili hang chu. Khala da ka jen, ata ke, tai, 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 ilu ti jang da. Kaphā mi, mi la. Nang tu khala, mai tu tu, score sa kora. Chieina iva amai la, tong score sa kora ma. Chieina ishāni la, kara sa, isha ko ti shok da, shi ja la. Turu mong da kula shi chi. Cha kara sa chi. Eh, kara ba i, eh, ma shi mong da, ma ishi mong da, ina. Chiva achi, turu mong da kula shi, ta. Kai ishi pa ne, ne kau cha ko pa. Chieina, turu mong da mong hai da. Chithā mong ni tu ni tu la cha. Chieina, pastor la khang mu, mu ji na mu da hang lo. Yao yao bing la shukri wa. Ana kama ana hang la shukri ram ne. With action. Chiwui ko he la. nganao shi competition sā jida. Iwui ning ni tik tik sā ji. Awo sālaga i ning khuilaga sāhai. Chingri ngareikazang ko. Chieina chingri ngareikahai. Chieina ashee kuli phāda zangsā ji. Chieina awona ili support khararnao khala ji. Ara ishi topic ngaleira ko. Khararnao support kasā ji. Ara ishi asheena yuida shokhaida awo shina kato si shok ishi langda. Ishiva thingrong ni ngareikahai ishi yuida. Iwui thingrong ngareikahai mong ta sāla na ili support kasā. Thingrong ni ngareikahai chi mong ta leila. Half pant sangsu. Boot sangsu. Song Prada su. Amui kum khi sāhaira. Ojāna mathei misālala. Ai, chimi. Thei mila ya. Thei mila ya. Like it. Mila mila kami aku kan like it. Chikang wa wi chi. Ojā. Ojā ne to serious wa masāthumlu ba. Ithum kathā mi nang so thei lungki shiko. Ja, pastor na ka, changmi machila no, ojā. Ithumla mumukri la no. Mi no, mi no kaji ithum shom la zangpa. Jo tai ni ba, jo pa na ba mi ni la kasa ba. Ithumla no mi la kana la. Na thina ba ta kasa sa ko. No si mu si na mo ni ko. Pastor de sa mo. Chieina ina li leishilāk eina ina li target sālāk khuida. Na ili, ila mai kali, kali thāda zathai sāla ili mamalailāk. Ini mi chi phaning mi chi la. Achāni, shim sāmila, atam ma kachang ko. Ai, ini kachang. Chieina a hi aramli vālaga, i microphone sāla, loudspeaker sāda khim tamne. Chieina ana, a hi, Assamese pa i sokta pa hi aramli vālaga ung chieina. Ini hānda unghaila da singchat yin khangla. Ara hi okla ji ji. Mai ji. Ara mavāluiki ji ji. Ana singchat yin. Ara hi asonam tholungri da. Ara shi, Assamese pa ji. Abi tu nei che ga jen. I ha yu ila apai chalu si le. Singchat yin abi tu nei che ga ji, singchat yin apai chalu si haila. Abi shilo si haila. Ya abi tu nei che ga ji. I ha yu ila apai chalu si le. Ji ji. Chieina ithum hi, aruila ithum, iramnaobing ithumli, sāpai kapai sākhala khangachei leiwa. Amui ina nyoda leiwa. Chieina ara shipai khokha khok sāngaina. JCB khung theipai chi. Ishāvā tilong Ukhrulli gari khamsai mazangpai da. Gari khamsai shongkha khi zangmi sila yu best chi. Ithumli kashung tao lei shi chi. Mi khangai chang chi. Gari li fill up sāda lei chi. Chieina ara JCB hi unghaila chi. Shipai force chai khangai chi. JCB unghaida ashiwui gole phungsangpai sāda lei chi, hoda lei chi. Chieina ara thangkhala sanghai hi mathei chi. Ishi bike li ngalei khuga. Ishi JCB china kotka bike chi nguchila chieina. Shipai chi sang hi banda, thalala thāda. Makun khalei nao chi. Ngalei makapangwui. Ngalei khamayonwui chi. Ngalei khamayonwui. Uda ri ni, uda ri ni sang chi. Ina vālaga. Bye bye, jida ina. Meki Bihar ka hai, jida ina. Ngalei hi Bihar wuila chi. Kathao lei chi. कम से कम आप लोग अंदर में जाने के टाइम में आप लोग को परमिशन लेके दिया है ना, ऐसे करके इसके लिए मेटी किसका है, पूछ के जाना है, jida. Oh, bhai, ठीक, ठीक, ठीक है, ठीक है। Chi, mi khokna ithum jida lei da. Chi mi makhalapa. Ngalei chi iwui maningla, khawui da. Kha ina chila ila haklai da. Oh, khok chi, khok chi, belu chi ngai cha. Chaprala, ithumli kathāli hānglo chi. Jida, jida. Oh, भाभी, ठीक है, तब तो आपको पूछना पड़ेगा, ठीक है? Ji. Thākha ilila chi, khokha khuida khalei da. Nathumna ili haoda makhuimada. Oh, bhai, thumbs up. हाँ, भाभी, तब तो ऐसे करना चाहिए, jihai lara. Chi Thātomlaga, sipa, sipabing hi, lumashan chiya. Apreibingna against sāda, pheisā kali sāda, poshaida lei ithumli. Chieina akharang rābing, sipai sāda khalei apreibing chi, pheisā khup khup makhuimilei sāchonlong chi.